Kesel bener, percuma punya laki. Ih. Kerjaan di rumah tidur, bangun, duduk, nongkrong. Mandi nyanyi, tidur nyanyi, nongkrong nyanyi. Cari duit dong, makan mau, ngopi mau, segala mau. Nyari duit nggak mau. Mending masih ada yang dijual. Pakaian sampai habis, mau keluar juga malu nggak punya pakaian. Gablek. Jadi kalau gua ngomong jadi salah. Apa yang salah? Tuh kulit udah tebel kayak kulit badak. Ya, tebel, tipis, kayak lu peduli apa kan jelek-jelekan laki lu. Nah lu. Apa gua? Gua sih kalau gua ngomong dan nanti lu jadi nggak enak lagi lu. Apa yang pakai nggak enak ngomong? Nah lu. Apa gua? Melek mata, melek mulut lu. Aduh, bagaimana nggak melek mata, melek mulut? Apa yang mau dimasak coba? Mau nyalain kompor, minyak tanah nggak ada apa, nggak ada gua aja lu suruh ngutang ke warung. Nah kalau kagak ada apa-apa, nggak ada masakan ini itu, lu kan bini gua. Jadi? Jadi lu mesti setia dong cari sendiri. Oh, cari sendiri. Baik, gua cari sendiri, gua makan sendiri ya. Iya, lu ngomong enak aja. Apa ngomong enak aja? Iya. Ah, lu kalau mau ngomong menang sendiri aja lu. Menang sendiri apa? Lu kan lelaki, gua kan perempuan. Iya, gua tahu lu kan laki, gua kan bini lu. Memang. Alah. Lu ngomong. Sebel gua. Sebel dulu kelihatan apa, sekarang kelihatan apa? Kelihatan apa? Apa? Ah. Gua sih nyesel 7 turunan. Yang dapetin punya laki yang begini. Iya, nggak bisa lagi lu dapet lu. Mending cakep, udah jelek, udah keradak. Biar jelek juga kan laki lu. Iya, gua juga tahu laki gua, makanya juga kerja dong. Kerja? Terus serba salah sih sama lu. Apa yang salah? Duduk salah. Coba. Memang kalau duduk perut bisa jadi kenyang. Tidur salah. Namanya orang suruh melek. Suruh melek, suruh cari kerjaan. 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 Mau lu sih memang di rumah. Melek mata aja, melek mulut. Nyanyi. Duduk nyanyi. Ke kamar mandi nyanyi. Keluar nyanyi. Bosen gua denger suara lu. Relax gua. Kalau lu cerewet aja sih kapan sehari. Lu lihat tuh tetangga tuh semua. Gua malu sama tetangga-tetangga yang lain sampai bilang gini, kesian ya Nya Vivi ya. Lah lakinya kenapa begitu sih? Udah jelek nggak tahu diri katanya. Biar pendeknya begini, Pi. Itu tetangga tuh kalau dia nggak suka sama gua, lu suka ribut aja sama gua, suruh dia pindah. Alah, jangan banyak mulut dah. Lu nih kalau kayak oplet tahun berapa coba? Tahun berapa ngomongnya? Udah deh, jangan ngomong dah. Gua nggak udah sebel. Oplet tahun berapa? Namanya oplet apa lu anggap gua? Biar tahun berapa juga oplet. Gua punya kenapa kan masih safe. Udah jangan ngomong, namanya kalau menang ngomong nih mau menang sama lu nggak bisa. Gua juga tahu lu pinter, lu orang pinter, gua dong orang kampung, gua bodoh. Bodoh siapa bilang lu goblok? Kalau gua pinter, gua nggak kepengenan sama lu. Kalau laki-laki gua apain nggak tahu. Alah, lu saking aja laki gua udah jelek, jangan bikin jelek, kalau nggak gua sobek mulut lu. Nggak sobek mulut gampang aja, gua habis kalau mulut gua disobek gua makan bagaimana? Digelin dari kuping. Heran. Apa yang heran? Apa lu mau apa lu? Apa juga gua mau? Gua sih nggak mau apa-apa. Emangnya? Nggak tau malu ih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada aja lagi jadi. Iya, ntar dong kita habis berantem baru datang. Iya dari. Gua sih belum puas dah kalau belum kelahi sama lu nih hari. Bang? Ya. Pak. Salam ya? Iya. Sama siapa, Lam? Sendiri, Pak. Bawa dong tuh bini biar dia denger nih, biar dia tahu keadaan rumah tangga di sini. Lagi repot, lagi masak di rumah, maklum. Bisa masak, iya. Ada makanannya sih yang dimasak di sini, apa yang mau dimasak? Lah kenapa emangnya, Pak? Kulit sepatu mau digodok. Emangnya kenapa? Bakal dia makan. Emangnya kenapa, Lam? Kayaknya nggak tahu aja, dailah si Item kan manusia yang paling males di dunia. Jadi belum juga kerja nih? Belum kerja, ngutang di warung udah bertumpuk. Mau tuh dia mikirin. Belum. Iya. Belum kerja. Serba salah sini. Kenapa? Ya, coba aja pikir. Perempuan itu kan mesti tunduk sama suaminya kan. Ya sama-sama ya, lah ya. Gitu. Iya. Ya. Apa nih tahu nggak, Lam? Ngadu dah ngadu. Bukannya gua ngadu. Ada tamu juga lu ngaku diri lo. Ah, urusan rumah tangga sih dicerita-ceritain sama temen. Udah deh, apa sih ini? Nah, begini Repotin nih. aja sama repot ke pengadilan. Begini nih. Soalnya. Begini, begitu, begini, pagi-pagi begitu. Kan kalau laki kan mesti disediain kopi. Oh iya dong. Nah, iya dong. Iya dong. Itulah. Biar nggak ada sarapan lain kan disediain kopi. Coba. Disediain kopi. Biji kopi. Biji kopi? Iya. Diapain tuh biji kopi? Enggak tuh. Iya, diapain tuh biji Itu kopi? air panas. Biji kopi? Iya. Air panas? Iya. Pakein gula? Iya. Begitu aja tuh? Iya. Suruh nelem? Iya. Astaga. Itu aturan mana tuh? Percaya tuh, Lam? Ya setengah percaya, setengah enggak. Kok. Bagus ya. Bini lu cerita-ceritain sama orang ya. Kalau lu udah nggak demen, bilang terus terang, lu jangan ceritain gua. Nanti kalau gua ceritain lu ya sama teman gua jembreng kayak jemuran lu. Iya, ya. Begini nih. Udah begitu udah deh. Dia ribut. Apa tau nggak? Apa? Nggak mau kerja, tidur aja. Oh bener dong itu juga. Males. Bener. Emang dong, Lam. Bener Pak, bener. Belum pukul 1, belum bangun. Bener. Ya. Nanti kalau saya mau pergi aja cari kerjaan, ribut lagi deh. Oh ya salah lagi tuh. Ya. Tuh, ribut lagi. Dia tuh pokoknya udah susah dah kalau pakai ini dia ini cemburunya cemburu melek. Apa iya Pak? Ah, cemburu ngaca dong tuh muka, pantes apa enggak dicemburuin? Ah, tentu aja gua larang. Lu boleh pergi, gua nggak boleh pergi. Lu pergi, gua ikut. Lu kan perempuan. Kenapa ya lu laki gua bini lu. Ini kan gua bini lu laki gua. Bukan kepentingan perempuan. Ah, sama pentingnya. Ya, coba. Begitu aja tuh. Jadi sebenarnya begitu gitu ya. Oh. Makanya lebih aman jangan berbini. Usaha apa kayak Bang? Ini begini nih, usaha sih ada. Saya mau cari penyanyi. Penyanyi? Iya. Nah, penyanyi? Iya. Iya, penyanyi yang perempuan, yang mukanya cakep, biar nggak bisa nyanyi juga. Tuh, coba tuh, dengerin kalau udah ngomong begitu. Ini cari penyanyi ini ngomong-ngomong lah untuk apa? Ini kan deket tahun baru. Tuh alasan tuh, Lam. Ya, deket tahun baru. Iya, benar. Jadi saya diserahin untuk mencari penyanyi. Oh, untuk hiburan tahun baru. Iya. Percaya tuh, Lam? Ya, percaya juga lah, Pak. Ah, lah siapa sih yang percayain dia? Jadi ini benar-benar nih, Bang? Iya. Jadi ditugaskan ini nih? Iya. Wah, ini nampaknya kebetulan benar nih ya. Rupanya kita ini ada jodoh benar nih. Kenapa? Ini sebabnya udah hampir tiap hari deh ada nih perempuan datang ke rumah. Oh. Katanya dia itu penyanyi. Iya. Bisa lagu segala macam lah pokoknya. Yang merdu, yang sweet, yang lemah, lembut, yang cepat. Ya segala macam deh. Hibur-hiburan sekarang nih. Ini masuk golongan nolak orang. Iya. Wah, aduh, hebat. Top. Promotion. Iya. Saya sendiri sih belum dengar, Bang. Slow motion. Combination. Air condition rupanya. Apa itu? Iya, kok masuk-masuk air condition ya, percaya, percaya, percaya. Pokoknya lu kesana gua ikut. Iya. Habis gimana nih, bisa ketemu nggak sama dia? Oh bisa. Saya tahu rumahnya. Aduh, syukur dong. Aduh, asik bener. Kalau mau saya antar. Oh, terima kasih. Bilang aja dah. Ayo. Bilang dulu dong sama Mpok. Gua ikut. Nggak kena dong. Apa yang nggak kena? Nggak kena dong. Emang tampang gua keliwat jelek, lu malu bawa gua. Jelek. Ini kan urusan lelaki. Lelaki perempuan sama juga. Nggak bisa. Lu bilang aja gua juga penyanyi. Apa lu ketawa? Enggak. Sebenarnya buat apa cari penyanyi? Gua juga bisa nyanyi. Iya, tapi kan lebih baik berdua yang menyanyi dari satu. Kalau keluar masuk satu aja kan orang jemu. Iya, udah pergi dah. Iya. Boleh nih Pak ya. Permisi dulu ya Pak. Udah jangan pakai permisi dalam, jadi meluap aja. Ya, ayo dah Bang. Iya, jangan sampai mendidih aja. Ayo dah. Ayo. Pergi deh, jangan ngomong doang. Iya, gua pergi. Kesel benar, percuma punya laki. Pengen ngeracunin aja rasanya deh. Gemes. Kita permisi. Mana nggak boleh. Nat. Nati. Siapa tuh? Saya nih. Bang salah. Masuk, Bang. Silakan duduk. Saya bukan sendiri nih. Bawa temennya tuh. Oh. Mari silakan. Ayo Bang, masuk Bang. Nah, ini perkenalkan dulu, ini Bang Hitam. Oh, ini Bang Hitam. Nah, ini yang saya bilang tuh Bang tuh. Penyanyinya. Bagus rupanya. Oh, iya. Namanya siapa? Neti. Oh, ini. Yang namanya Neti Herawati. Aduh. Ini ya. Ya, mudah-mudahan suaranya juga bagus Bang. Nggak bisa meleset nih. Ada apa sih ini, Bang Salah? Nah, begini Net. Tempo hari kan Net bolak-balik datang ke rumah mau menanyakan kalau ada orang yang mau pakai penyanyi. Karena Net ingin menyanyi. Nah, ini kebetulan nih Bang Hitam ini mencari penyanyi untuk malam tahun baru. Oh, Bang Hitam emang mau cari penyanyi. Oh, nggak usah jauh-jauh Bang kalau cari penyanyi. Saya bisa. Nah, itu Bang. Nyanyi apa saja saya bisa. Tuh. Mau yang sweet tuh itu bisa. Mau yang hot bisa. Tuh, Bang. Maklum lah, saya ini apa sendirian, hidup sendiri jadi mesti getol cari duit ya nggak Bang? Iya. Pekerjaan apa saja saya mau. Memang saya juga kepingin tuh menyanyi itu, kepingin sekali saya belajar menyanyi. Iya. Coba apa? Anu bisa lagu hot, lagu slow motion. Apa sih slow motion itu? Yang pelan. Oh, yang pelan bisa. Ya. Bisa. Apa boleh saya coba? Dicoba. Iya. Dites maksudnya itu. Oh, nyanyinya yang dicoba. Iya. Iya. Masa mau dicoba di sini nih, Bang? Iya. Ini anu sih ya. Iya kan enak kalau sudah didengar kan ya. Iya. Jadi tidak seperti beli kucing dalam karung kata orang itu kan. Malu tapinya ini. Ah, jangan malu-malu ah. Jadi dicoba di sini. Oh. Jadi yang sweet aja deh ya dulu ya. Iya, Bang. Iya dah. Ini ya. Lagunya apa ya, Bang? Apa aja dah. Gitu. Gini. Oh, jali-jali aja kan? Itu khas Jakarta. Biasanya kalau di Jakarta tuh lebih seneng kalau lagu jali-jali ya. Iya dong. Dengerin ya Bang Hitam ya. Ini panjang suaranya kok. Iya. Napasnya panjang. Loh. Aduh. Si Aduh. Lagunya Hah? Nungguin ini lagu capek. Panjang. Ini si lagu kemana? Aduh. Sekali. Tunggu dulu, Bang Ite. Saya belum selesai. Nah, Bang Tem. Sudah lama menyanyi. Sudah, Bang. Aduh, lagunya ya. Iya. Ini nasihatnya nyanyinya. Kenapa sih Bang Hitam? Kemasukan setan di rumahnya. Style baru kali ya. Hah? Style baru kali. Style baru masak melilit. Kayak keong merangkak. Dia tak bisa napas kita dengerin. Tadi katanya minta yang sweet. Oh iya. Barangkali yang hot ya bagus nih. Mintanya cepet deh yang hot. Oh, mau lagu cepet? Iya. Lagu hot? Bisa lagu hot. Malu malam tahun baru kan orang semuanya gembira, maunya ya hot, hot, hot begitu. Dengerin nih ya, Mas ya. Dengerin kan. Bengawan-bengawan Solo, gimana Bu? Ini dari dulu jadi perhatian insan musim kemarau. Kenapa air di musim hujan, air meluap sampai jauh. Iya, Solo. Gazor. Kok dor-dor? Apa nih tadi? Ini kan hot. Iya hot. Ini lagu. Hot. Oh hot. Ya. Katanya minta yang hot. Iya ini kan lagu petasan banting dah. Ya. Ini hot Bang Item. Iya hot sih hot. Jangan kayak diuber-uber macam di salam di lagu. Suaranya terlalu. Enggak, pokoknya sekarang bagaimana Bang Item? Bisa nggak ikut? Sekarang gimana? Udah nanti saya yang beresin. Gini Bang Item ya, jangan buru-buru deh pergi. Tunggu ya, saya bikinin air minum dulu ah. Di sini ya, kita ngobrol dulu ya. Nah, saya bikinin kopi ya. Iya. Suka minum kopi kan? Suka. Nah, tunggu ya Bang ya, bentar ya. Halo, ya. Saya mau pulang ah. Iya deh, pulang aja dulu dah. Bukan. Ini berapa nih? Iya, saya juga nggak tahu saya. Baru denger ini juga nih. Biar saya yang beresin nanti dah. Iya, pulang dulu deh. Ayo. Yuk. Aduh, enak bukan main tuh muka dilihatnya. Hebat ya penyanyinya. Ya, hebat sih lah. Lumayan orang namanya orang nyanyi. Lu sih dasar nggak tahu diri. Udah aja gua yang nyanyi, kenapa sih mesti cari penyanyi? Gua juga bisa nyanyi. Coba gua mau denger lu nyanyi. Ah, lu udah sering denger. Iya. Lu sendiri bilang, aduh suara lu enak sih. Iya memang enak. Garing gitu suaranya kayak beling. Oh, jadi suara gua kayak beling? Iya, kemercok gitu bagus kan. Gua nyanyi sekarang. Iya, nyanyi dah. Ini apa? Apa aja yang lu bisa? Oh, jauh di mata. Aduh. Boleh. Dalam kenangan wajahmu terus terbang. Wow. Wow. Apa sih pakai wow wow ah? Lu ngeledek gue nih. Ngeledek suara sih bisa begitu. Ya habis bagaimana? Iya, suara sih cukup ya. Tapi pengalaman belum. Iya ngerti gak? Udah kata aja terus terang suara gua gak enak. Bukan, kalau masih ada yang menyanyi kan mesti baik dong. Gue dong masih mending suara gue yang gak enak. Kalau lu tampang lu yang gak enak. Lu menyanyi juga boleh. Kan masih ada temennya. Apa kalau gue nyanyi pakai wow wow? Iya itu trompetnya. Tuh kan trompet kalau bunyi begini nih sih. Wah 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 wah. Kan begitu tuh. Lu jangan ngeledek gue ya tem ya. Pokoknya begini. Enggak nih. Lu juga nih. Apa? Ya, gua dulu main trompet kan. Lu kan ngerti nih. Lihat nih. Gitu sih. Ngerti kan? Alah, gua tahu deh lu ngeledek gua. Iya, ah, kenapa mesti main trompet? Main dong yang lain gitar kayak apa kek. Mendadak jadi tukang trompet. Iya, gue juga tahu deh suara gue nggak enak. Pokoknya mulai ini jam ini menit gue nggak mau nyanyi lagi. Biarin lu mampus itu cari penyanyi. Bodoh, gue nggak tahu. Habis kalau gue nggak kerja, lu marah. Gue kerja cari pekerjaan, lu begitu caranya. Jangan. Nah bukan begitu dong, kalau bini sendiri diledek-ledek, kalau orang lain dipuji-puji. Bukan, gue bilang Gue tetangga gue juga asal denger gue nyanyi dia bilang aduh Ilham, kok Item kok enak amat suaranya. Iya, tetangga lama gue denger. Tetangga cuman lu yang bilang suara gue nggak enak. Ah, udah. Apa? Waalaikumsalam. Loh, Bang Item kok pulang duluan? Enggak, anu ada. Dan kita keluarin kopi, Bang Item pulang duluan. Dan jadi saya minta dianterin sama Bang Salam nih kemari nih. Dan saya mau tanya nih Bang Item, bagaimana putusannya? Iya, putusan. Jadi apa enggak nih? Putusan apa? Ada janjian? Emang tuh Bang Item ada janjian? Oh, baru bilang dong Bang Item, bilang aja terus terang, nggak usah malu-malu. Nggak usah malu-malu, perempuannya nggak malu, kenapa lu mesti malu? Kenapa mesti takut? Bilang. Iya. Net, lu jadi racun lu kemarin lu. Loh, ini saya mau tanya kabar nih yang dijanjikan Bang Item nih jadi apa enggak? Janji apa? Lu janji, emang Bang Item janji ya? Janji. Alah, lu jangan pakai banyak alasan, gue juga tahu. Ini dia nih. Iya dia tuh. Gimana Bang Icun janjinya? Janji, iya. Bilang terus terang depan gua. Jadi enggak? Iya. Jadi enggak? Kira-kira sih enggak kali. Loh, jangan gitu dong Bang Item. Katanya mau diterima, sekarang kok nggak diterima. Kalau memang tidak diterima, bilang terus terang dong. Dari tadinya dong, jangan kita ditipu seperti ini. Bang Item ini janji, memang katanya saya sudah dicoba suruh menyanyi. Nggak tahu saya sekarang nggak diterima. Kenapa begitu? Itu saya mau menipu kalau begitu Bang Item. Jangan sembarangan ngatain laki orang penipu-penipu ya. Ini apa sih Bang Item kok nggak bilang sama saya? Ini siapa sih? Memang mesti bilang, mesti laporan. Istrinya nih Bang Item. Iya, ini istrinya kelas berapa nih? Katanya dia nggak punya istri, bilang sama saya nggak punya istri. Oh, lu ngaku lu nggak punya bini ya? Lu jadi aneh ya, jadi racun lu kemarin ya. Ini penyanyi gua mau denger suaranya. Kok bilangnya katanya nggak punya istri? Dia bilang. Iya, jadi saya mau dicoba. Nanti kalau itu, kalau suaranya bagus diterima jadi penyanyi. Kalau udah jadi penyanyi nanti kawin ya sama saya ya deh. Ya, nggak mau ya. Begini. Lu jangan jadi. Nah, gua nggak mau ya. Kapan gua janji sih? Janji kapan pokoknya adu suara gua sama suara dia. Kalau dia menang dari suara gua, lu boleh kawin sama dia. Bisa menyanyi, Mpok. Kenapa nggak bisa? Kalau bisa menyanyi, kenapa Bang Item cari penyanyi lagi dong? Ada suaranya dia banyak juga. Hah? Jadi pasangan dia. Tuh, dengar sendiri nggak mau jadi pasangan tuh? Jadi pasangan gimana? Kalau memang iya mau bakal bini juga nggak kenapa sih ngaku terus terang. Disuruh nyanyi lagu yang pelan salah minta yang hot. Yang bagaimana hot juga kita bisa. Hey, Mbak Blue, this is my baby. Oh iya, oh iya. Tulung. Kenapa Bang Item? Orang lagi adu nyanyi, kenapa jadi lu tulung-tulung? Iya, kenapa jadi begini? Nah, gue buktiin yang gue bisa nyanyi. Kalau nyanyi begini mah orang kampung tengah malam bisa lari semua. Pokoknya begini deh Bang Item, saya nggak tahu bagaimana deh. Pokoknya saya merasa ditipu nih, saya nggak terima deh. Saya nggak terima deh kalau begini nih. Bener-bener kenapa jadi nggak terima? Nggak, habis Bang Item sudah saya udah dicoba, dicoba suruh menyanyi. Kan kita capek ini dicoba suruh menyanyi. Sekarang nggak taunya nggak diterima, pokoknya saya nggak terima deh. Gua juga nggak terima malu. Nggak terima gimana? Lalu bilang gua mau kawin malu, kapan gua janji malu? Emang? Kalau bohongin saya ya saya juga begitu dong. Jangan bohong. Bilang terus terang. Dia bilangnya bagaimana coba? Ini, nanti bisa menyanyi. Bisa, saya bilang gitu. Coba ya. Aduh, suaranya bagus. Ini jangan usah dipegang-pegang begini kok. Pegang janggut? Iya. Kan? Pegang janggut. Nah, ini sih belum pada selamat nih. Ngadunya begitu nih. Abis. Terus, abis saya menyanyi, aduh suaranya merdu sekali. Saya nyanyi yang lagu pelan tuh kok. Dia senang rupanya. Merdu sekali saya dipelok-pelok. Kan kita kawin deh. Dipelok-pelok siapa? Bang Item apa? Oh, aduh, gue sambit dong di. Ya. Alah, jangan banyak tingkah ya di depan gua mau nyambit-nyambit perempuan ya. Malah janji. Memang gak pantas kalau lu demen sama dia, dia cakep. Memang gua gak janji. Nggak janji. Nggak tahu bagaimana deh perkaranya. Saya tunggu di rumah deh ya. Bagaimana janjinya Bang Item dah saya janji dia. Saya tunggu di rumah deh. Udah ya. Bodoh deh ya. Nggak diterima dah. Kenapa nggak diterima? Kenapa nggak diterima datang ke rumah saya? Itu nggak datang kan. Perlunya mau dengar suara baik, nggak tahu suaranya. Nah saya kan udah dicoba lah. Mesti diganti kerugian dong. Orang suara pakai dobel napas bengek apa? Udah pokoknya saya tunggu di rumah ya. Lu pakai alasan, ya. Sekarang tuh buktinya orangnya udah ngaku pakai lu pegang-pegang janggutnya. Enggak. Apa orang dia udah bilang iya. Kenapa tadi di depannya lu nggak gampar dia kalau lu nggak? Perempuan sih. Perempuan sih. Perempuan ya kalau nggak benar boleh digampar. Dasar aja dia mau jadi racun. Bukannya jadi racun, Tang. Gue udah tahu sekarang ya. Ya memang berapa hari ini, berapa bulan ini gue perhatiin lu ya. Tingkah lu udah lain. Ya. Di rumah mau marah-marah pakai lu bilang masalah biji kopi gue seduin. Ya. Lu kira gue punya kebun kopi bijinya gue dapet dari mana? Lalu lu memang sengaja mau bikin malu gue. Sekarang begini Tom, dunia lebar. Takut apa? Lu kalau demen sama dia, lu kawin sama dia. Alah, pokoknya lu kawin sama dia. Ini jam, ini menit juga lu ceraiin gua. Nggak ada deh tuh. Apanya pakai nggak bisa? Nggak aneh sih sama dia. Nggak apa? Jangan nantang lu gua. Memang gua nantang. Abis lu nyolok-nyolokin di depan mata gua. Gua belum pernah nyolok mata lu. Lu jangan ketawa-ketawa ngomong ya, Tem ya. Ketawa-ketawa. Darah gua udah naik nih ya, udah ya. Lu jangan main gila lu ya. Aduh, lu pakai suruh datang kemarin lu mau panas-panasin gua. Siapa dia yang kan lu tanya tuh. Pokoknya lu.